Texto de la palabra en el mensaje de hoy lo encontramos en Mateo 16, en el versículo 16. Cuvântul de azi îl găsim în Matei 16 cu 16. Seguramente podríamos leerlo todos sin necesidad de abrir nuestras Biblias. Por eso, como es un versículo solo, vamos a leerlo todos juntos. Cum este un verset, o să-l citim toți împreună. Dice así la palabra: respondiendo, Simón Pedro dijo: tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Amén. Os bendigo en el nombre de Jesucristo, que hoy sea un día donde podáis recibir las grandes bendiciones que Dios tiene preparadas para nosotros. Vă binecuvântez ca să primiți în ziua de astăzi toate binecuvântările pentru viețile noastre. Y que al igual que decía a los obreros en el mensaje, que hoy sea un nuevo comienzo para todos vosotros. Cum le spuneam lucrătorilor în mesajul lor, ca azi să fie o zi nouă de început pentru fiecare din noi. Y deseo que recibáis la mayor bendición de todas, que es el que podáis salvar almas en España. Ca să puteți să mântuiți suflete în Spania. Que podáis levantar los discípulos y que podáis hacer el movimiento de evangelismo. Să puteți să ridicați ucenici ca să faceți evanghelismul. Y esto no con vuestras fuerzas, sino por la gracia en Cristo Jesús. Nu cu forțele voastre, ci prin harul lui Dumnezeu, în Iisus Hristos. Ahora, en la medida que pasa el tiempo y que nos hacemos mayores, unos más que otros, la pregunta que surge es ¿cómo vamos a poder hacer la evangelización del mundo? Cu cât trece timpul mai repede, cu atât trebuie să ne dăm seama de cum trebuie să facem evanghelismul. Es por eso que tenemos delante de nosotros la razón importante y la razón misma también por la cual estamos aquí hoy congregados y estamos aquí sentados escuchando esta palabra. De aceea trebuie să ne dăm seama de motivul prin care suntem astăzi aici și pentru care ne aflăm aici de a afla acest cuvânt. Y tenemos que comenzar hoy sin dejar pasar más tiempo. ¿Qué necesito para empezar? Trebuie să mă întreb, ce am nevoie pentru a începe? Por eso lo primero que tenemos que ver hoy es que tenemos que disfrutar de tres cosas en nuestra vida. Primul lucru care trebuie să vedem este ce avem nevoie pentru a ne bucura de viața aceasta. Hay algo que repetimos muchas veces, pero que veo y comprobamos que nos cuesta mucho trabajo, como es el hecho de poder disfrutar de este evangelio. Repetăm foarte mult aceste lucruri, dar se pare că nu înțelegem. De aceea trebuie să înțelegem cum trebuie să ne bucurăm de această viață. No solamente debes de oírlo, o no solamente tenemos que comprenderlo al final. Nu trebuie să ascultăm doar și să înțelegem acest lucru într-un final. Este evangelio no es tampoco para aprenderlo de memoria, sino que es un evangelio que tenemos que disfrutarlo y recibir sanidad a través de él. Această evanghelie nu trebuie să o învățăm, să o memorizăm, ci să ne facem a noastră, să ne facem în viața noastră. Por eso cuando tomamos nota en nuestros cuadernos, que veo que tomamos a menudo, no es solamente para que podamos aprender más de ello, sino que podamos estar disfrutando de esta palabra que Dios nos da en el día de hoy. Pastorul, por favor. Vale. Que podamos disfrutar no solamente tomando los apuntes, sino que además podamos disfrutarlo cuando lleguemos a nuestra casa. Nu numai să scriem în caietele noastre, ci să ne bucurăm și de această evanghelie în casa noastră. Por eso es que tenemos que ver que los creyentes a veces tienen algún malentendido. De aceea ne dăm seama că mulți credincioși au înțelesuri rele în viața lor. Y me refiero no a los no creyentes, sino a los propios creyentes. Și nu mă refer la necredincioși, ci la proprii credincioși. Y el hecho de que a veces tomen algo mal es un problema para nosotros. Și atunci când iau anumite, deci înțeleg anumite lucruri greșit, atunci este rău pentru Evanghelie. Si tenemos algún malentendido, eso significa que vamos a creer de forma incorrecta también en nuestra vida. Dacă avem o înțelegere, atunci o să avem o înțelegere și în viețile noastre, nu numai în mesaj. Y a veces me refiero, y me estoy refiriendo, que a veces malentendemos el Evangelio. De aceea înțeleg că de multe ori nu înțelegem bine Evanghelia. A veces cuando hablo con algún creyente de otra iglesia o con algún otro pastor y les hablo de este Evangelio, no lo entienden. De multe ori când vorbesc cu alții din alte biserici,
și le spun această Evanghelie, ei nu înțeleg. A veces cuando hablo con ellos piensan que el Evangelio simplemente son unos conceptos básicos y nada más. De multe ori ei înțeleg că Evanghelia sunt niște concepte bazice și atât. Incluso cuando a mejor he enseñado el librito del Evangelio que tenemos, ese de anillas con dibujos, y se lo he enseñado a algún pastor, me han dicho, ay, qué bueno sería eso para la escuela de los niños, para la escuela dominical. Le-am arătat această broșură prin care noi învățăm copiii la școala dominicală, ei spun că este pentru școala dominicală, nu este pentru viața lor. Y cuando lo ven, dicen, ay, esto para los niños está muy bien. Și când văd acest lucru, zic că pentru copii este foarte bine. Pero estoy hablando, y les estaba hablando a él como pastor. Dar eu le vorbeam lui ca și păstor. Porque la vida cristiana no les funciona muy bien. Pentru că viața creștină nu le funcționează foarte bine. Pero piensan que ese evangelio es muy básico, muy sencillo y necesitan algo más. Dar se gândesc că această Evanghelie este prea bazică pentru viața lor și au nevoie de ceva mai mult. Pero Pablo no dijo eso, sino que dijo que este evangelio, que parece sencillo, pero es completo, es perfecto. Dar Pavel nu a spus asta, ci a spus că este o Evanghelie simplă și perfectă. A veces es tan simple que tenemos que complicarlo nosotros más. E atât de simplă încât ni se pare că trebuie să complicăm noi mai mult. Y cuando hablo con otros creyentes y pastores, les digo esto, el evangelio es sencillo, pero nosotros lo complicamos mucho. Și eu când vorbesc cu alți păstori și cu credincioși din alte biserici, le spun că Evanghelia este simplă, dar o complicăm noi. Dios nos ha dado algo perfecto, pero nosotros pensamos que es incompleto. Dumnezeu ne-a dat ceva perfect, dar noi credem că este ceva incomplet. Por eso es que fallan. De aceea, acest lucru duce la eșec. Y como tratan de complementarlo, es que fracasan. Și din cauza acestui lucruri, merg spre eșec. Dios nos ha dado todo el evangelio y Cristo mismo dijo, consumado es. Dumnezeu ne-a dat toată Evanghelia și Hristos a zis, totul este consumat. Pero hay veces que los creyentes que llevan mucho tiempo piensan que es algo muy básico, muy sencillo, que no les funciona bien por eso. Dar creștinii de obicei zic că ceva este incomplet și că nu le funcționează din această cauză. Pero es que el evangelio es sencillo. Dar Evanghelia este simplă. El evangelio es disfrutar de él. Este a te bucura de Evanghelie. Por eso las personas desde ese momento que no lo entienden empiezan de manera incorrecta. Persoanele care nu înțeleg acest lucru trăiesc de o formă incorrectă. Y si empiezan de manera incorrecta, terminarán incorrectamente. Și dacă încep incorect, termină incorect. Porque tratan de hacerlo con su propia experiencia, con sus propias fuerzas, y todo les sale mal. Încearcă să facă lucrurile prin forțele proprii și totul le iese rău. Y nos vienen los problemas, y entonces viene la duda y viene la incredulidad. Și ne vin problemele, ne vin îndoielile și ne duce spre necredință. Porque lo intentamos hacer con otras cosas. Pentru că încercăm să facem aceste lucruri cu alte lucruri. Entonces, para disfrutar correctamente del Evangelio, tengo que entenderlo bien. De aceea, de a te bucura de Evanghelie trebuie să înțelegem bine. Y por eso tengo que tener el contenido correcto que veíamos en Mateo 16:16. De aceea trebuie să avem conținutul corect care îl avem în Matei 16:16. Este es el contenido del Evangelio. Jesús, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Acesta este conținutul. Iisus, tu ești Fiul lui Dumnezeu viu. Este es el contenido exacto del Evangelio. Acesta este conținutul exact al Evangheliei. Y este fue el nuevo comienzo para los discípulos. Și acesta a fost începutul pentru ucenici. Y este es el mensaje que llevaban la iglesia primitiva en su principio. Și acesta este mesajul pe care îl duceau în biserica primitivă. Y este es el único mensaje que Pablo llevaba cuando visitaba las regiones y entraba en las sinagogas. Acesta este mesajul pe care îl ducea Pavel la regiuni și la sinagogile din aceste regiuni. Y él les decía y les enseñaba, vosotros esperáis al Cristo, pero el Cristo ya ha venido, es Jesús de Nazaret. El le spunea, voi așteptați pe Hristos, dar Hristosul deja a venit. El mundo necesita a Cristo y solamente Cristo puede traer la salvación. Lumea are nevoie doar de Hristos
pentru ca să obțină mântuirea. Si comprendemos esto, solamente esto, obras y respuestas vendrán a nuestra vida. Dacă înțelegem doar acest lucru, răspunsul va veni în viața noastră. Y si tenemos la motivación correcta, las cosas funcionarán también. Și dacă o să avem motivația corectă, o să vină și răspunsuri. Los judíos no tenían esa motivación correcta porque no comprendieron su necesidad de Cristo. Iudeii nu aveau acest răspuns pentru că nu îl cunoșteau pe Hristos. La motivación del judío era que se cumpliera la ley. Motivația iudeului era de a se împlini legea. La motivación del pueblo judío era levantar un templo, Era de a ridica un templu, pero no comprendieron a Cristo. dar nu l-au înțeles pe Hristos. Necesitamos la respuesta correcta de por qué el Evangelio es absoluto y necesario. Avem nevoie de răspunsul de ce Evanghelia este absolută și necesară. Disfruta siempre del Evangelio en tu realidad presente. Bucură-te de Evanghelie în realitatea ta prezentă. Si tú disfrutas del Evangelio, entonces todos tus problemas serán solucionados. Dacă tu te bucuri de Evanghelie, toate problemele tale vor fi rezolvate. Y a donde vayas solamente tienes que hacer orar con las 7 bendiciones de Cristo que tienes como creyente. Și unde vei merge, te vei bucura de cele 7 binecuvântări. Hoy no tenemos el boletín, pero ya no lo tenemos que saber de memoria. ¿Cuáles son las 7 bendiciones que Dios nos ha dado? Azi nu avem buletinul, dar trebuie să cunoaștem cele 7 binecuvântări pe care Dumnezeu ni le-a dat. Simplemente tienes que orar con ellas. Doar trebuie să te rogi cu ele. Solamente tienes que encontrarte con la gente y disfrutar del Evangelio en todo tu ambiente y en todas tus circunstancias. Ca atunci când te găsești cu persoanele să te bucuri în Evanghelie în toate circunstanțele. Si tú haces esto, tu campo cambiará. Dacă faci acest lucru, regiunea ta se va schimba. Simplemente tienes que disfrutar de las bendiciones que ya Dios te ha dado. Doar trebuie să te bucuri de binecuvântările pe care Dumnezeu deja ți le-a dat. Incluso cuando la persecución surja o los problemas surjan, serán las ocasiones para disfrutar del Evangelio. Inclus atunci când apar persecuțiile, chiar atunci te vei bucura de Evanghelie. Por eso a veces decimos cuando vienen los problemas, qué bendito eres y qué bendecido estás. De aceea atunci când vin problemele, zicem ce binecuvântat ești. Y cuando lo oye alguien de otra iglesia, piensan que estamos locos. Și când ne ascultă cineva din altă biserică, zic, sunteți nebuni. O a veces dice, es que serán una secta quizás. Or fi vreo sectă, poate? Pero el problema es la bendición que Dios tiene para nosotros. Dar problema este binecuvântarea prin care Dumnezeu ne dă. Porque la mayoría de la gente piensa que es una bendición solo cuando tenemos las respuestas que esperamos. Dar lumea gândește că binecuvântările sunt doar acelea pe care noi așteptăm răspunsurile noastre personale. Pero ¿y si no viene la respuesta que esperas? ¿Qué ocurre? Și dacă nu vine răspunsul care tu îl așteptai, ce se întâmplă? ¿Jesús ya no es Cristo? Iisus nu este Hristos? ¿Dios ya no es Dios? Dumnezeu nu mai este Dumnezeu? Cuando viene el problema, aunque no venga la respuesta todavía, Jesús sigue siendo el Cristo. Când vine problema, chiar dacă nu găsești răspunsul care tu îl cauți, Iisus continuă să fie Hristos. Entonces, incluso en medio del problema, tú puedes disfrutar de Cristo. Inclus la jumătatea problemei, tu chiar te poți bucura de Hristos. Venga la respuesta o no venga la respuesta. Chiar dacă vine răspunsul, chiar dacă nu vine. Si viene la respuesta, gloria a Dios. Dacă nu vine răspunsul, glorie lui Dumnezeu. Y si no viene la respuesta, Și dacă nu vine răspunsul, gloria a Dios también. glorie lui Dumnezeu. Porque Jesús sigue siendo Cristo. Pentru că Iisus este Hristosul. Por eso de ahora en adelante disfruta de Cristo en todos tus pensamientos y en todas tus decisiones. De aceea, de acum înainte, bucură-te de Hristos în toate gândurile tale. Porque entonces en todos los problemas espirituales alrededor de ti serán solucionados y Satanás no será capaz de obrar en tu vida. Pentru că toate problemele care sunt în jurul tău vor fi soluționate și Satana nu va fi în stare să intre în viața ta. Si tú disfrutas de corazón, de verdad del Evangelio, la obra, sí o sí, se estará realizando. Dacă tu te bucuri de răspunsul lui Dumnezeu în viața ta,
problemele vor fi soluționate da sau da. Por eso os bendigo en el nombre de Jesucristo, que hoy podáis disfrutar del Evangelio, De aceea vă binecuvântez în numele Lui Iisus Hristos ca să vă bucurați de Evanghelie, que hoy podáis disfrutar de que Jesús sigue siendo el Cristo, că Mesia este Hristosul în viața voastră. disfruta de que Jesús sigue siendo tu Cristo. Bucură-te că Hristos este Hristosul tău personal, Disfruta de que Él es el dueño y el Señor de tu vida, că El este Domnul vieții tale, porque eso significa que Él se responsabiliza de tu vida. că El se responsabilizează de viața ta. Disfruta de Cristo. Bucură-te de Hristos. Entonces podrás disfrutar de la oración también. Atunci vei putea să te bucuri și de rugăciune. Porque a veces, la mayoría de las veces que se oraba, eso no era oración. Pentru că de multe ori când se ruga, nu era rugăciune. Tampoco se nos había enseñado a orar. Nici nu am fost învățați să ne rugăm. Escuchaba orar a muchos creyentes, incluso a pastores, pero eso no era orar. Ascultam rugăciunilor unor credincioși și a unor păstori și acest lucru nu era o rugăciune. ¿Cómo tenemos que orar nosotros como hijos de Dios? Cum trebuie să ne rugăm noi ca și fii ai lui Dumnezeu? ¿Cómo tenemos que orar para recibir las respuestas a nuestras oraciones? Cum trebuie să ne rugăm ca să primim răspuns la rugăciunile noastre? ¿Hace falta ser científico o ser un premio Nobel para poder orar? Trebuie să fim oameni de știință sau premii Nobel ca să știm să ne rugăm? Tampoco hace falta que seamos un teólogo para saber orar. Nu trebuie să fim nici teologi pentru a ști. Solamente tengo que saber que hay un Dios, hay un orden que Dios desea. Doar că este o ordine pe care Dumnezeu o vrea. Hay un orden que Dios ha estiblecido también. O ordine pe care Dumnezeu a stabilit-o. Hay un corazón que Dios nos quiere dar y ahí debe de estar nuestro interés. Inima lui Dumnezeu este într-un anumit loc și acolo trebuie să fie și interesul nostru. Simplemente tengo que cambiar el orden de lo que yo quiero por lo que Él quiere. Doar trebuie să schimb ordinea din ceea ce eu vreau la ceea ce Dumnezeu vrea. Si cambiamos este orden por lo que Dios quiere, sí o sí vendrán respuestas. Dacă schimbăm această ordine, da sau da vom primi răspunsuri. No importa nuestra situación, no importa nuestra economía, no importa la situación que vivamos, tenemos que cambiar el orden de Dios. Nu contează situația prin care trecem, economia pe care o avem, contează dorința lui Dumnezeu. Por eso nos dio una palabra donde nos da este orden. De aceea ne-a dat un cuvânt prin care ne-a dat această ordine. Por eso hay una palabra, hay un texto que dice, primero pedir, ¿sobre qué cosa? Mai întâi ne spune în cuvântul lui că trebuie să cerem. Pentru ce anume? Si hay un primero, significa que hay un segundo. Dacă este mai întâi un lucru, după aceea este și al doilea. Estamos viendo que hay un orden que Dios quiere. Ne dăm seama că este o ordine pe care Dumnezeu o vrea. Vemos que Dios tiene una prioridad para que nosotros oremos. Vedem că Dumnezeu are o prioritate. Yo tengo que entender este orden si quiero recibir las respuestas de Dios. Trebuie să înțeleg această ordine pentru a ști care este răspunsul lui Dumnezeu. Porque si yo estoy orando en otro orden y por otras cosas, ¿qué motivo tiene Dios para responderme? Dacă eu mă rog în altă ordine de care Dumnezeu vrea, atunci cum să răspundă Dumnezeu mie? Entonces yo tengo que poner el orden de Dios para yo poder recibir la respuesta de Dios. Eu trebuie să pun ordinea lui Dumnezeu mai întâi ca să primesc un răspuns de la Dumnezeu. Primero, ¿qué es lo que dice? Mai întâi ce spune? Pedir sobre el reino y su justicia. Cereți mai întâi pentru împărăție și pentru dreptatea lui. Pide. Cere. Pero primero pide el reino y la justicia de Dios que se establezca en tu vida. Dar mai întâi împărăția și dreptatea în viața ta. ¿Y lo demás qué ocurrirá? Și restul ce se va întâmpla? Todo lo demás dice que Él lo añadirá. Totul El îl va adăuga. Mira los 7 remanentes como oraban. Uitați-vă la cei 7 rămășițe, urmași. Mira en estos remanentes cuál era el orden que ellos tenían. Uitați-vă la ordinea pe care ei o aveau. Mirad a José. Uitați-vă la Iosif. En la casa de Potifar no oró para que pudiera triunfar. În casa lui Potifar nu s-a rugat pentru a avea succes. En la cárcel hazme triunfar. În închisoare trebuie să fiu cel mai tare. ¿Dijo eso José? A zis acest lucru Iosif? Haz que pueda conquistar el mundo siendo gobernador.
¿Oraba eso José? Se ruga să poată să cucerească lumea Iosif? Él no oró eso. El nu s-a rugat asta. Tampoco oraba, Señor, líbrame de la cárcel. Nu s-a rugat ca el să meargă la închisoare. No oraba, líbrame de la esclavitud. Nu nici ca să fie sclav. Él no oraba para que, Señor, permíteme que me pueda vengar de mis hermanos. Nici ca să se poată răzbuna de frații lui. Ni siquiera le pidió a Dios, dame la oportunidad de enfrentarme a ellos. Nici măcar i-a cerut Domnului ca el să se poată înfrunta lor. ¿Por qué no oró así? De ce nu s-a rugat așa? Es la oración que hubiéramos hecho la mayoría de nosotros. Este rugăciunea pe care poate am fi făcut-o oricare dintre noi. Hubiéramos tomado el Salmo 22 y hubiéramos dicho lo mismo al principio. Am fi luat Psalmul 22 de la început. ¿Conocemos el Salmo Îl 22? cunoaștem? Es el que Jesús dijo cuando estuvo en la cruz. Este psalmul pe care Iisus l-a spus la cruce. Elí, Elí, lama sabactani. Dios mío, ¿por qué me has abandonado? Eli, Eli, lama sabactani. Doamne, de ce m-ai abandonat? Pensamos eso, Ne gândim la acest lucru. porque las cosas no salen como yo quiero, Pentru că lucrurile nu ies cum eu vreau. porque no recibo las respuestas que yo quiero. Pentru că eu nu primesc lucrurile pe care eu le vreau. Pienso que Dios me ha abandonado. Mă gândesc că Dumnezeu m-a abandonat. Pero en ese momento, José sabía que Dios estaba con él. Dar în acel moment, Iosif și-a dat seama că Dumnezeu este cu el. Él no hacía falta orar esas cosas porque sabía que Dios estaba con él. El știa că nu are nevoie să se roage pentru aceste lucruri, pentru că Dumnezeu este cu el. ¿Entendéis que esa es la diferencia? Înțelegeți că aceasta este diferența? Si no cambias el orden al orden que Dios quiere, aunque os vengan respuestas, eso no son respuestas de Dios. Dacă nu înțelegeți această ordine, Dumnezeu nu vă va răspunde. Si yo estoy recibiendo respuestas, o lo que yo creo que son respuestas, pero no tengo el orden de Dios, yo no sé de dónde vienen esas respuestas, pero de Dios no. Dacă eu nu mă rog în ordinea lui Dumnezeu, Dumnezeu nu va da răspunsuri. Atunci, dacă primesc răspunsuri, nu vor fi de la Dumnezeu. Por mucho que fue famoso Moisés, él siendo famoso, no pudo recibir ninguna respuesta importante. La cât de faimos a fost Moise, nu a primit răspunsuri importante. Él no recibió ninguna respuesta, aun siendo el hijo del faraón. Nu a primit niciun răspuns important, chiar fiind fiul lui Faraon. Él empezó a recibir respuestas cuando recibió la gracia en el monte Horeb. El a început să primească răspunsuri atunci când a primit harul în muntele Horeb. Solo cuando recibió la gracia de Dios recibió respuestas. Doar când a primit harul lui Dumnezeu a început să primească răspunsuri. Ved también a Samuel. Uitați-vă și la Samuel. ¿Qué oración hizo Samuel? Ce rugăciune a făcut Samuel? Se tumbó al lado del arca. A dormit lângă arcă. ¿Qué quiere decir eso? Ce vrea să spună asta? Presencia de Dios. Presencia de Dios. Presencia de Dios. Simplemente no quería pedir nada, simplemente quería estar delante o cerca del arca. Nu vrea lucru decât să stea lângă arcă. Solamente estando en la presencia del arca, y vemos cómo en el capítulo 3 dice la palabra que ninguna de sus palabras cayeron al suelo. Doar stând lângă arcă, nici măcar un cuvânt nu a căzut din gura lui. Todo lo que dijo Samuel se cumplió. Tot ce a zis Samuel s-a împlinit. Pero él pasó toda su infancia a los pies del arca del pacto de Dios. Dar el a petrecut toată copilăria lângă arca lui Dumnezeu. Podía tener una gran herida con su madre. Putea să aibă o mare rană cu mama lui. ¿Por qué me has abandonado en este lugar? De ce m-ai abandonat în acest loc? ¿Por qué me pones a que me críe un sacerdote? De ce mă pui ca să mă crească un preot? Podría haber pensado, he perdido mi infancia. Putea să spună, am pierdut copilăria mea. Pero él entendió que estuvo en el lugar más importante de su vida. Dar el a înțeles că este în locul cel mai important din viața lui. Que era más importante que cualquier otra cosa. Care era mai important decât oricare alt lucru. Incluso más importante que criarse con su propia madre. Inclus mai important decât a crește cu mama lui. Vemos a David también, él nunca oró por ser rey de Israel.
Îl vedem pe David care niciodată nu s-a rugat ca să fie regele Israelului. Incluso cuando él recibió la palabra de parte de Samuel de que iba a ser rey, él nunca pidió que fuese rápido. Inclus fiind uns de Samuel ca rege, nu a cerut ca să fie rege direct. Y él tenía un argumento para poder orar de esa manera. Señor, hazme ser rey ya. El nu se ruga ca să fie numit rege deja. ¿Por qué tengo que seguir cuidando ovejas si voy a ser rey? De ce trebuie să mai îngrijesc de oi dacă voi fi rege? Pero él no oró de esa manera. Dar el nu s-a rugat de maniera asta. Pero él dijo una palabra importante, Salmo 23. Dar el a zis un cuvânt foarte important în Psalmul 23. Y él oraba, Jehová es mi pastor, nada me falta. Jehova este păstorul meu, nimic nu-mi va lipsi. Eso es lo que oraba David. Este ceea ce se ruga David. Esta es la verdadera oración. Aceasta este adevărata rugăciune. Por lo que quiero que desde hoy podamos orar de la misma manera que oraban estos hombres. De aceea vreau ca voi să vă rugați de această formă în care se rugau acești oameni. Es que necesito urgentemente el dinero. Că am nevoie de banii aceștia. Es cuando necesito urgentemente un trabajo. Am nevoie urgent de un lucru. Es cuando entonces hacemos esta confesión. Atunci este când facem această confesiune. En ese momento es cuando yo tengo que hacer la gran proclamación de David. Jehová es mi pastor, nada me falta. În aceste momente trebuie să fac această proclamare. Jehova este păstorul meu, nimic nu-mi lipsește. No importa lo que tengo o lo que deje de tener, lo importante es que Jehová es mi pastor. Nu contează ceea ce am sau ce nu am, ci important este că Jehova este păstorul meu. Yo tengo que cambiar mi oración. Eu trebuie să schimb rugăciunea mea. Dios, aunque yo fracase, Doamne, chiar dacă eu voi eșua, hazme ir por el camino correcto. du-mă pe drumul corect. Aunque yo sufra, no pasa nada. Chiar dacă eu voi suferi, nu se întâmplă nimic. Haz que pueda recibir tu guía. Fă ca eu să primesc ghidul tău, Haz que pueda recibir tu gracia. să primesc harul tău, Porque tú eres Jehová mi pastor. pentru că tu ești Jehova, Y păstorul meu. así es como el Espíritu Santo obra en mi vida. Și așa cum Duhul Sfânt lucrează în Ya hay viața una mea. gran diferencia entre la guía de la oscuridad y la guía del Espíritu Santo. Este o diferență între ghidul întunericului și ghidul Duhului Sfânt. Es por eso por lo que el orden de la oración debe de ser diferente para recibir respuestas en nuestra vida. De aceea, ordinea trebuie să fie diferită pentru ca să primim răspunsuri în viața noastră. Ver a Isaías, ¿qué es lo que dijo Isaías? Uitați-vă la Isaia. Ce a zis Isaia? La recuperación del país no es lo primero. A zis, recuperarea țării nu este primul lucru. Salir del cautiverio babilónico no era lo relevante para Isaías. Să ieșiți din captivitatea Babilonului nu este ceea ce era relevant. Isaías recibió dos palabras que transformaron su vida y transformaron el mundo. Isaia a primit două cuvinte care au schimbat lumea. Capítulo 6:13, la palabra remanente. Capitolul 6:13, rămășița. Palabra 7:14, Emmanuel. Cuvântul 7:13, Emanuel. El cautiverio no era el tema de Isaías. El tema de Isaías es Emmanuel. Captivitatea nu era tema lui Isaia, ci era Emanuel. A través del problema del cautiverio, él pudo entender esta palabra. Prin problema captivității a putut să înțeleagă acest lucru, acest cuvânt. Entonces, ¿qué es la oración? Atunci, ce este rugăciunea? ¿Cuál es el verdadero significado de la oración? Care este adevărata semnificație a rugăciunii? La oración es disfrutar de Emmanuel. Rugăciunea este a te bucura de Emanuel. El significado correcto, la forma más segura de recibir respuestas es Emmanuel. Semnificația corectă este răspunsul, Emanuel. Isaías entendió esta palabra. Isaia a înțeles acest cuvânt. No importa que yo esté en cautiverio, el Emmanuel está conmigo. Nu contează că eu sunt în captivitate, ci că Emanuel este cu mine. Porque la liberación no es el problema, no es la cuestión. Pentru că liberarea nu este problema, nu este chestiunea. Si soy liberado, ¿qué pasa? Dacă eu sunt un liberat, ce se întâmplă? Y si no soy liberado, ¿qué ocurre? Și dacă nu sunt, ce se întâmplă? Esa no era el problema, no era la cuestión.
Nu asta este întrebarea. El problema no es el problema, es dónde está tu corazón. Problema nu este problema, ci unde este inima ta. Si tu corazón está Cristo, si está el Emmanuel, no importa que estés en cautiverio. Dacă tu ești în Hristos, nu contează că ești captiv. Hay muchas personas que son libres, pero no tienen a Cristo en su corazón, y es la mayor condenación de la persona. Sunt multe persoane care sunt libere, dar nu l-au pe Hristos în inimă și atunci aceasta este cea mai mare problemă a persoanei. Por eso os bendigo para que oremos en el orden de Dios. De aceea vă binecuvântez ca să vă rugați în ordinea lui Dumnezeu. ¿Qué es lo que tenemos que hacer para triunfar en la vida? Ce trebuie să fac ca să am succes în viață? Porque cada día el mundo es más complicado, es más difícil. Pentru că fiecare zi viața de ce în ce este mai Y dificilă. si no tenemos este poder, no podremos vencer nunca. Și dacă nu vom avea această putere, nu vom învinge niciodată. Porque incluso dentro de las congregaciones, la incredulidad se está extendiendo. Pentru că inclus în adunări începe să apară incredulitatea. Al fin y al cabo, hoy decíamos en el mensaje de Obreros que la incredulidad es algo que traemos implícita. Necredința este un lucru pe care noi îl avem implicit în noi. En nosotros se nos ha enraizado, se nos ha grabado la incredulidad en nuestros años de vida. Necredința s-a impregnat în noi. Y cuanto más mayores somos, más incredulidad hemos traído. Și cu cât suntem mai înaintați în vârstă, cu atât avem mai multă necredință. Y el problema es que no nos damos cuenta de esta incredulidad porque se ha formado nuestra propia naturaleza. Și problema că nu ne dăm seama că această necredință s-a format în La noi. incredulidad forma parte de nuestra vida. Deja formează parte din viața noastră. Por eso tenemos que cambiar nuestra oración también. De aceea trebuie să schimbăm și rugăciunea. Por eso es que tenemos que coger la gracia de Jesucristo. De aceea trebuie să luăm harul lui Isus Hristos. Porque el diablo engaña incluso a los creyentes, a los hijos de Dios. Pentru că Satana inclus păcălește și pe fiii lui Dumnezeu. Por eso tenemos que analizarnos y estudiarnos a nosotros mismos. De aceea trebuie să ne analizăm și să ne studiem pe noi înșine. Porque hay una incredulidad en nosotros que no vemos, que no la podemos ver, Pentru că avem în noi o necredință pe care noi nu o vedem, pero que ven los que están alrededor de nosotros. dar care o văd cei care sunt în jurul nostru. Por eso tenemos que escuchar bien a los demás también. De aceea trebuie să ascultăm și pe cei din jurul nostru. Por eso no tenemos que ser orgullosos, sino escucharles también. De aceea nu trebuie să fim orgolioși și să-i ascultăm și pe cei din jurul nostru. Ah, es que fulanito me ha dicho que yo soy muy orgulloso. Cineva mi-a spus că eu sunt foarte orgolios. ¿Qué se habrá creído ese? Ce-o fi crezut ăsta? Él sí que es orgulloso. El chiar că e orgolios, mândru. A veces respondemos así. De multe ori răspundem așa. Y lo que a veces tenemos que hacer es orar. Señor, quizás tenga este problema dentro de mí. Ceea ce trebuie să facem este să ne rugăm și să zicem, Doamne, poate chiar am această problemă în viața mea. Quizás no sea el hermano el que tenga el problema, sino que el problema lo tenga yo. Problema poate nu o are fratele, ci poate chiar o am eu. Señor, obra en mi vida, hazme ver. Lucrează în viața mea, Doamne. Erradica mi incredulidad. Fă-mă să văd, scoate-mi necredința. Erradica de mí si todavía tengo algo de Génesis 3 en mi vida. Scoate din viața mea tot ce aș avea din Geneza 3 în viața mea. Amén. Amin. Os bendigo en el nombre de Jesucristo. Que Dios os abra los ojos espirituales. Vă binecuvântez în numele lui Iisus Hristos ca Domnul să vă deschidă ochii spirituali. ¿Qué le dijo Pablo a Timoteo? Ce i-a zis Pavel lui Timotei? Timoteo, tienes que hacer una obra grande. Timotei, trebuie să faci o lucrare mare. No le dijo eso, ¿verdad? Nu i-a zis acest lucru, așa-i? Le dijo, tú eres un soldado. I-a zis, tu ești un soldat, Tú eres un atleta. ești un atlet, Tú eres un agricultor. ești un agricultor. Pero le dijo algo más importante todavía. Dar i-a mai zis ceva mai important. Hijo mío, sé fuerte en la gracia que es en Cristo. Fiul meu, fii tare în harul lui Dumnezeu. Esta es la cuestión. Aceasta este chestiunea. La cuestión no es el dinero. Nu sunt banii, La cuestión no es el trabajo. nu este lucrul, La cuestión es la gracia de Dios. ci este harul lui Dumnezeu. Ahí está la clave, en la gracia de Dios. Aici este cheia, în harul lui Dumnezeu.
Si esto no es lo primero, entonces significa no somos creyentes. Dacă acest lucru nu este cel dintâi, atunci nu suntem credincioși. Lo primero es la gracia de Dios sobre nuestra vida. Primul lucru este harul lui Dumnezeu în viața noastră. Porque por esa gracia es que estamos aquí. Din cauza harului suntem azi aici. Por esa gracia somos salvos. Din cauza harului suntem mântuiți. Por esa gracia somos hijos de Dios. Suntem copiii lui Dumnezeu. Por eso cuando no entendemos eso es que vienen las dificultades en todo tiempo. De aceea, când nu înțelegem aceste lucruri, vin dificultăți în viețile noastre. Por eso es que las iglesias que deberían de funcionar no funcionan bien. De aceea, multe biserici nu funcționează bine. Por eso hay iglesias que tienen que cerrar. De aceea, sunt biserici care închid, Porque la gracia no es lo primero. pentru că harul nu este lucrul cel dintâi. Por eso es que las bendiciones que deberíamos de recibir no las podemos recibir. Și binecuvântările care trebuie să le primim, nu le primim. Por eso fracasamos. De aceea eșuăm. Por eso nos esforzamos y luchamos. De aceea depunem mult efort și luptăm. Pero por mucho que luchemos, por mucho que nos esforcemos, no recibimos las respuestas de parte de Dios. Dar cu cât ne străduim mai tare și cu cât luptăm mai tare, nu primim răspuns de la Dumnezeu. Por eso es que si no cambiamos el orden, las cosas no van a funcionar, hagamos lo que hagamos. De aceea, dacă nu schimbăm ordinea, nu se vor schimba lucrurile. Solamente ora concentradamente. Doar roagă-te concentrat. David realmente oró delante de Dios. David s-a rugat înaintea lui Dumnezeu. Realmente sentía en su corazón, Jehová es mi pastor. Chiar simțea în inima lui că Jehova este păstorul lui. Es una oración sincera que hacía David. Este o rugăciune sinceră pe care David o făcea. El rey Ezequías oró de verdad y Dios de verdad le respondió. Regele Ezechiel s-a rugat chiar și a primit răspuns de la Dumnezeu. La iglesia misma se congregó y estuvo orando para que Pedro fuera liberado. Pedro fue liberado. Biserica s-a strâns toată și se ruga pentru ca Petru să fie eliberat și până la urmă Petru a fost eliberat. En Hechos 27 Pablo oró de verdad a Dios y luego Dios de verdad le contestó. În Fapte 27 Pavel s-a rugat și într-adevăr Dumnezeu i-a răspuns. Me es necesario ver Roma, decía en su corazón Pablo. E necesar ca să văd Roma. Y Dios respondió esa oración. Și Dumnezeu i-a răspuns la această rugăciune. Pedro confesó que Jesús era el Cristo. Petru a confesat că Iisus este Hristosul. Y Cristo le dio las bendiciones de las llaves del reino de los cielos. Și Hristos i-a dat cheile cerului. Son respuestas reales. Sunt răspunsuri reale. Eso es realmente orar. Acest lucru este într-adevăr a te ruga. Aunque a veces oremos poco, pero si oramos verdaderamente con este corazón, recibiremos respuestas de Dios. De multe ori ne rugăm puțin, dar și chiar dacă ne rugăm puțin și ne rugăm cu această inimă, Dumnezeu ne va răspunde. En la medida que disfrutemos del Evangelio, obras acontecerán en nuestra vida. Cu cât ne bucurăm mai mult de Evanghelie, Dumnezeu ne va răspunde în viețile noastre. Y ten la oración de todas las oraciones. Și răspuns la toate rugăciunile. Ora para ser lleno del Espíritu Santo. Roagă-te pentru a fi plin de Duhul Sfânt. Delante de Dios, ora aunque sea un poquito cada día. Înainte lui Dumnezeu în fiecare zi. Que cada día podamos tener, aunque sea una breve oración, Señor, hazme ser lleno de tu Espíritu Santo. În fiecare zi, dacă am putea să ne rugăm ca să fim plini de Duhul Sfânt. A veces intentamos tomar o encontrar títulos de oración en primer lugar. De multe ori ne gândim mai întâi să găsim niște titluri de rugăciune. No los busques, simplemente sé lleno del Espíritu Santo. Nu le căuta, ci simplu. Si tú sabes que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios viviente, ora, ya está. Să fii plin de Duhul Sfânt, roagă-te și atâta. Si sabes que Jesús es el Cristo, haz culto a Dios, nada más. Dacă știi că Iisus este Hristosul, doar fă cult. Y si entiendes esto, tú recibirás fuerza, recibirás poder y serás testigo de Cristo. Vei primi răspunsul și vei fi martorul lui Hristos. Y cuando vengan las respuestas de esas oraciones, irás encontrando títulos de oración sobre tu vida.
Și când vei primi răspunsuri, vei găsi și titluri de rugăciune în viața ta. Y las obras comenzarán y los frutos vendrán. Și lucrările vor începe și fructele vor ieși. Y la oración será algo natural en tu vida. Și rugăciunea va fi ceva natural în viața ta. Los milagros acontecerán en tu vida. Miracolele se vor întâmpla în viața ta, Porque eres un testigo de Cristo. pentru că ești un martor al lui Hristos. Si podemos gozar de estas cosas importantes, las Dacă- respuestas bíblicas vendrán. Dacă putem să ne bucurăm de aceste lucruri importante, răspunsurile vor veni. Si intentas competir con los no creyentes, vas a perder. Dacă vei încerca să faci o competiție cu cei din lume, vei pierde. Solo hay un camino para competir con los no creyentes. Doar este un drum pentru a face o competiție cu cei din lume. Y eso solamente viene a través de las respuestas que Dios nos da. Este prin răspunsul pe care Dumnezeu ni-l dă. Os bendigo para que recordáis las 7 bendiciones de estos 7 remanentes de la Biblia. Vă binecuvântez ca să aveți cele 7 binecuvântări ale celor 7 urmași din Biblie. José venció incluso sin luchar. Iosif a învins fără a lupta. Él tenía respuestas y bendiciones a donde quiera que vayan esperándole. El a avut răspunsuri pe care îl așteptau. Por lo tanto, si tú disfrutas del Evangelio y de la oración, vendrán las respuestas del nuevo comienzo delante de ti. Dacă tu te vei binecuvânta de Evanghelie și de rugăciune, răspunsul te va aștepta înaintea ta. Con esto es con lo que los creyentes vencemos al mundo. Cu aceste lucruri, noi credincioșii vom învinge lumea. El pueblo de Dios y los creyentes vencemos hasta sin luchar. Poporul lui Dumnezeu și credincioșii înving fără a lupta. Los remanentes vencerán sin pelear. Urmașii, rămășița, vor învinge fără a se lupta. Por eso mi oración es que puedas verdaderamente mostrar las evidencias de cuán poderoso es el Evangelio y la oración. De aceea vă binecuvântez ca să puteți să vă bucurați de răspunsurile Evangheliei. Os bendigo en el nombre de Jesucristo para que experimentéis el poder del Evangelio y el poder de la oración. Vă binecuvântez ca să vă bucurați de binecuvântările, puterea Evangheliei și a rugăciunii. Yo he dicho que eran 3 cosas, ¿verdad? Și am spus că erau 3 lucruri, așa-i? La tercera la tendremos cuando esta tarde saldremos al campo y tengamos el culto de evangelismo. A treia o vom avea în câmp atunci când vom ieși ca să facem evanghelism. Os bendigo en el nombre de Jesucristo, pues. Vă binecuvântez în numele lui Hristos. Amen. Amin.